fín varnarvinna og langubolti í áttina Svindís Jane og einhver miskilningu þarna því líku klaufagangur og Svindís Jane Jónsdóttir hver önnur refsar því líkur klaufaskapur og miskilningur þarna í aftustu línu Örebro og þú vilt ekki fá kraftmikinn hlaupara nautsterkan leikmann eins og Svindísi til þess að pressa á þig þegar lendir í vesenni frábælega gert langur bolti ekki mikið að frétta en hrikalegu miskilningur hérna og Svindís þakkar kærlega fyrir sig